Професси сумлӑ, ӗҫӗ хисеплӗ. Ҫурла уйӑхӗн 12-мӗшӗнче строительсем хӑйсен уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ун умӗн асӑннӑ тытӑмра тӑрӑшакансене патшалӑх наградисем парса чысларӗҫ. Ҫӗршер пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр, вуншар ытла социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объект ҫулсерен хута каять. Пӗтӗмпе республикӑри строительство тытӑмӗнче 23 пин ҫын тӑрӑшать. Алексей Ефремов 15 ҫул ытла кирпӗч хурать. Ҫурт-йӗр ӗҫне килӗштернӗренпех строительство тытӑмне ӗҫлеме кайнӑ. Ӑна Чӑваш Республикин строительство министерствин Хисеп хучӗпе чысларӗҫ. Тӗрлӗрен ӗҫсене ӗҫлесе курнӑ, сварщик ӗҫне те тытса пӑхнӑ, арматурӑпа та ӗҫленӗ ӗнтӗ. Юлашкинчен эп каменщик профессине суйласа илнӗ хам валли. Каменщик професси мана ытларах килӗшет. Каменщик ӗҫӗ вӑл ҫӑмӑл мар, конечно. Унта ҫумӑрта та, юр айӗнче те, хӗвеллӗ, шӑрӑхра та йывӑр. Тӗрлӗрен пулать. Мана Шупашкар мӗнле илемленсе пыни, Чӑваш Енӗнче тӗрлӗрен хуласенче те кил-ҫуртсем хӑпарса пыни питӗ килӗшет. Эпир хамӑр пӗчӗк вклад туни ҫав пулӑшать пуль тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та тӑрмашатпӑр ҫак отрасльсене. Професси уявӗнче строительсем кӑҫалхи ҫур ҫулти ӗҫсене те пӗтӗмлетрӗҫ. Республикӑра 200 пин ытла тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута янӑ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен унӑн калӑпӑшне виҫӗ хут ӳстерме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Леонтьева, Валерий Резюков.